Yo boy, suck your mother. Hey, yo, Traplex Zero. Umaenda bali lelo hukumana nazo. Ndamenya one bar mwanaye kufila maso. Si size yanga ndifana mumpase manzo. Zoku twabwela kuno naneso ndudabwa nazo. Ndabwela nzima panchi kadino akuwanka. Ninuyo ndi malilo pomaliza akuwaka. Naneso ndi kudabwa kuti mwanaye ndi wandan. Mwachita kumpasa jipe kapena kuti badman. Diliba topu, inu basilevo. Silinga fanana fana muli basilevo. Ukungolila myao ukala ngali jimpaga. Ndabwela wama osana gabe uza mpaga. Sanga kare waela ndijifugwa akujaga. Nile maiko jago ndena bwela uza kupaga. Mfana yundi geyi, wabwela razi poda. Sina vale high heel, kuma biri ndiko goda. Mite, on the mic, the killer Traplex. So kuziwa kale kuti inese fano au rest. Mise, mite, on the stage, the killer. Okay, yo, ukunuka kama kukala ngali kuntaya. Ndabwela bajibidi, kabe uza mukaya. Ndiye ndinijola ndine mfana wajikaya. Kadi nabufusa, kafana wagadani. Wakafindikila, iwayo mukatani. Mfana wagadina, ngadi ndibatani. Zao dolo wanga, ugamufuse bantoni. Ulindipuma mide on the stage tukila bombo clad kumubili benya yuti kumusia aliflat zama bombo clad sinditenga nao pat a GTG mbadada na clock fat nyimbo zangu zamvela amoyo ndi mizimu ndine mfana wochuka ologa fuse mizimu ndiye suku ndiona ukungoona timu izizi ndi zalilu mfana si film ndicho choyamba chomwe ine china ndikwesa point ndine last mundiva sabwanji fano mera mpali sina name yafana wa amaenda dijapali ndiwasaka kuwata yanga tanga muchampali siwe wa politics sungandiende ndale ndine mfana ofila koma osadi njwela bidi ili ndine ndiye no ndikungofila ukhala ngati lebo kuimba bonga ndikwepo ineyo panga kuimba ndimakantha ndichifukwa ndikuimba mastailo agata ukuziwa kale kuti pano pano tinavaya panga zovala zisukuvala ndakugwira wakhosi ngati tayi gamba nditengo sanga nditayi fully